السلام عليكم. معاكم ميس الين سكرتيرة مستر وليد الخولي. النهاردة هنحل مع بعض الهومورك بتاع يونت 1 lesson 2. نبدأ بأول جملة number 81. Not we had stopped to buy a paper we might have missed the train. هنا معنى الجملة بيقول احنا وقفنا عشان نشتري الورق، القطر هيفوتنا. يبقى من معنى الجملة الإجابة هتكون لو احنا وقفنا لشراء الورق القطر هيفوتنا. يبقى هنا الإجابة هتبقى if. number 82. Not you had rung me I wouldn't have come to see you. ما كنتش هاجي أشوفك لو انت مرنتليش ما كنتش هاجي أشوفك. يبقى هنا الإجابة هتبقى unless عشان دي جملة. number 83. Not he asked you to go to the cinema with him would you agree. هنا من معنى الجملة هتبقى الإجابة if. بس هنا في غلطة إن الإجابة هتبقى if و provided that الاتنين بنفس المعنى. وهنا معنى الجملة لو هو سألك عشان تروح السينما هل هتوافق. number 84. Not being a bit more careful you would have got yourself. لو ما كنتش حريص كنت هتجرح نفسك. لو ما كنتش حريص يبقى هنا هناخد without عشان being دي gerund. number 85. I will lend you the money not you pay it back soon. أنا هسلفك الفلوس لو اديتهاني قريب. لو اديتهاني يبقى احنا عايزين بديل من بدائل if اللي هو on condition that. number 86. not your help I would be in trouble now. معنى الجملة بيقول من غير مساعدتك أنا كنت هكون في مشكلة دلوقتي. من غير اللي هي تبقى without أو but for. هنا عندنا في الإجابات but for عشان ده noun. number 87. Not it stops raining we won't be going to the park. لو المطر موقفش احنا مش هنروح الحديقة. لو المطر موقفش يبقى هنا الإجابة هتبقى unless عشان دي جملة. number 88. Not our team faced Brazil what would they do. هنا معنى الجملة لو فريقنا هيواجه البرازيل هيعملوا ايه. لو فريقنا يبقى احنا عايزين بديل من بدائل if اللي هو supposing. number 89. He agreed to work on Fridays not he was paid overtime. هو وافق انه يشتغل يوم الجمعة لو اتدفع له ساعات عمل إضافية. هنا عايزين بديل من بدائل if برضو ينفع للجملة اللي هو on condition that. number 90. Not you travel to space what would they do. لو انت سافرت للفضاء هتعمل ايه. لو انت سافرت يبقى برضو نفس اللي فاتت احنا عايزين بديل من بدائل if ينفع للجملة اللي هو imagine. number 91. I took 4 books with me when I went traveling not I got bored. هنا معنى الجملة بيقول انا اخدت 4 كتب معايا لما سافرت عشان لو مليت. هنا تنفع if وتنفع provided that وتنفع in case. التلاتة ينفعوا بس هنا في تركية ان احنا هنا مش هناخد باللي ينفع. احنا هناخد هنا بالمعنى. معنى الجملة بيقول انا اخدت 4 كتب معايا لما سافرت في حالة ان انا مليت. في حالة دي معناها in case. ده سؤال مهم ناخد بالنا منه. number 92. Not we had a camera we might have taken some photos of the wedding. هنا من اول السؤال ده لازم ناخد بالنا لان في الاختيارات مش مكتوب بس بدائل if موجود كمان had و were. فلازم ناخد بالنا ونرتب الجملة كويس. هنا النص التاني من الجملة might have taken زي would have taken. دي هنا حالة تالتة. حالة تالتة يبقى النص الاولاني بيبقى ماضي تام. ماضي تام يعني هنا مش هيبقى had لازم يبقى had. هنا الإجابة هتبقى had. نرجع الجملة لأصلها
if we had a camera. Number 83 not they buy expensive clothes they will spend all the money. لو هم اشتروا ملابس غالية هم هيصرفوا كل الفلوس. هنا احنا عايزين بديل من بدائل if يمشي مع الجملة. البديل اللي يمشي مع الجملة هنا as long as. Number 94 not he be late he will have to start without him. هنا نركز عشان فيه هنا مش بدائل if بس. هنا الجملة دي will have هنا دي هنا تبقى حالة أولى. طيب أول النص الأولاني من الجملة هنا بيقول he be late هنا ده فعل في الانفينيتيف مش متصرف، فاحنا يا إما هناخد should يا إما where. طيب هناخد على أساس إيه؟ هناخد should. هنا هناخد should ليه؟ عشان he be. ناخد where لو he to be. وهنا برضو معنا الجملة لو رجعنا الجملة لأصلها. Number 85 not studying hard Omar couldn't have passed the exam. من غير المذاكرة باجتهاد عمر ما كانش هينجح في الامتحان. من غير المذاكرة هيبقى without. ليه without؟ علشان هنا عندنا gerund. Number 96 not she was at home could she put out the fire alone. لو هي كانت في البيت هل كانت هتقدر تطفي الحريق لوحدها؟ هنا احنا عايزين بديل من بدائل if يمشي مع الجملة، يبقى الإجابة هنا هتبقى supposing. 97 not he more careful he would make fewer mistakes. هنا احنا عندنا he more careful هنا ما عندناش verb، يبقى هنا احنا محتاجين verb. هناخد verb على اساس ايه؟ ناخد الverb ان احنا بنرجع الجملة لأصلها. هنا would make دي حالة تانية، فاحنا نص الجملة الأولاني المفروض يبقى if he were more careful، يبقى هنا نختار were he more careful بتساوي if he were. Number 98 not we not missed the plane we would all have been killed in the crash. هنا معنى الجملة بيقول لو كنا ما فوتناش القطر كنا كلنا هنموت في الحادث، يبقى هنا هنختار had عشان هنا دي حالة تالتة يبقى النص الأولاني had missed والنص التاني would have been killed. Number 99 were you not your chair a bit we could all sit down. لو حركت الكرسي شوية كلنا هنقعد. were you هنا were بيجي معاها to والinfinitive، دي قاعدة اللي احنا عارفينها. were بيجي معاها to والinfinitive. Number 100 not he being a millionaire he wouldn't have married that poor woman. لو هو بقى مليونير مش هيتجوز الامرأة الفقيرة، يبقى هنا نشوف دي حالة كام. هنا هتبقى حالة تالتة wouldn't have married في النص التاني، والنص الأولاني يبقى had been a millionaire. أصل الجملة هنا يكون if he had been a millionaire. Number 101 you shouldn't go to the meeting not you get an invitation. انت مش هتروح الاجتماع لو ما أخدتش دعوة. ما أخدتش يبقى هنا الإجابة هتبقى unless لأن هنا جملة. Number 102 if it weren't for water plants هنا دي هنا حالة تانية عشان were، يبقى هنا الإجابة هتبقى would die. دي من الحصة اللي فاتت. Number 103 not it rains we will go swimming. لو ما شتيتش احنا هنروح السباحة. لو ما شتيتش يبقى هنا الإجابة هتبقى unless عشان دي جملة. Number 104 not you study hard you would get good marks.
لو انت ذاكرت باجتهاد هتحصل على الدرجات النهائية. يبقى هنا الإجابة هتبقى ايه؟ هنا عندنا في النص التاني من الجملة عندنا would get، يبقى دي حالة تانية. يبقى في النص الأولاني هنا you study hard، study هنا مضارع فما ينفعش أكتب if، ما ينفعش أقول if you study لأن هنا دي الحالة التانية. فهنا هتبقى should علشان study جاية infinitive كمان، فهنا هتبقى الإجابة should. Number 105 I would have died not your help. أنا كنت هموت بدون مساعدتك. يبقى هنا الإجابة هتبقى without علشان هنا ده noun. Number 106 not that you give me the money I will tell you everything. هنا لو نركز في أول الجملة في حتة مهمة جدا هي كلمة that دي هنا ده المفتاح، لأن هي تنفع كل بدائل if، بس بدل جاب لي that يبقى هنا الإجابة هتبقى providing لأن هي الوحيدة اللي تنفع معاها that. Number 107 not I some free time I would go with you. هنا احنا ما عندناش verb، تمام، وهنا دي حالة تانية عشان كلمة would، يبقى في النص الأولاني لازم يبقى ماضي بسيط. يبقى هنا هتبقى الإجابة had عشان لما نرجع الجملة لأصلها هتبقى if I had some free time I would go with you. دي كده الحالة التانية. Number 108 not that there were no water how would we be able to live then. هنا برضو كلمة that هي المفتاح، كلمة that بتمشي مع supposing و providing. Number 109 I won't know what the book is about not reading it. هنا معنى الجملة بيقول أنا ما كنتش هعرف الكتاب بيتكلم عن إيه من غير قرايته، يبقى هنا without لأن reading ده gerund. Number 110 I will play tennis with you not I can borrow a tennis racket. أنا هلعب معاك تنس لو استلفت مضرب تنس. لو استلفت يبقى أنا محتاجة بديل من بدائل if، يبقى هو الإجابة هتبقى as long as. Number 111 not the economy to slow down too quickly there would be a major problems. أول ما نلاقي في الإجابة too slow to infinitive يبقى على طول الإجابة هتبقى where. not he were right now he would help us. هنا would دي حالة تانية، وهنا في النص الأولاني أنا ما عنديش verb، يبقى أصل الجملة هنا المفروض if he were here right now، يبقى هنا نختار كلمة where. Number 113 not Barcelona to win tomorrow they would be champions. هنا مكتوب برضو to win دي يبقى احنا نختار على طول where. Number 114 not we a good map we wouldn't be lost. هنا برضو دي حالة تانية عشان كلمة wouldn't وهنا مفيش verb، فنرجع الجملة لأصلها if we had a good map يبقى هنا الإجابة هتبقى had. Number 115 not that you had a lot of money do you think you would give up work. هنا الإجابة هتبقى A و B و C. Number 116 should you not him again walk the other way. هنا should you يبقى هنا أنا محتاجة فعل في الانفينيتيف، يبقى الإجابة C. Number 117 where my parents teacher I not a foreign university. هنا دي حالة تانية عشان هي أصل الجملة if my parents were richer يبقى هنا نختار would join.
Number 118. Not my help, he will pay back all his debts. بمساعدتي هو هيدفع كل ديونه. بمساعدتي يبقى الإجابة with عشان هنا ده noun. Number 119. Had he some free time, he not his grandmother. هنا أصل الجملة if he had some free time. had some يبقى هنا had ده ماضي بسيط. ماضي بسيط يبقى احنا كده في الحالة التانية، يبقى النص التاني would visit. Number 120. Not you go now, you would catch the train. هنا would دي حالة تانية، فاحنا عايزين النص الأولاني يبقى ماضي بسيط. ماضي بسيط وهنا مكتوب go، يبقى نختار should عشان ده برضو infinitive. نكمل مع بعض الهومورك. page 37. Number 59. When you open with dear sir should close with. هنا هتبقى الإجابة yours faithfully. Number 16. If you don't know the person's name in a formal email you could write. هنا الإجابة هتبقى dear sir and madam. Number 61. On knowing the person well and have an informal relationship use. هنا هيبقى informal يبقى اختار by. Number 62. أو an not is a set of websites on the internet which end with the same group of letters, for example com or org. هنا الإجابة هتبقى domain. Number 63. Which of the following is an informal greeting. informal greeting يبقى الإجابة هتبقى hi عادل. Number 64. The part following a in the email address is called the. الإجابة هتبقى domain name. Number 65. The correct title for a teacher or principal is. هنا التيتشر بنقول لها Mr. Mrs. Mr. or Miss. Number 66. Which of the following is a formal closing. formal closing يبقى الإجابة هتبقى sincerely. Number 67. We use hi Adel or hello Adel as an email greeting when writing not emails. هنا هتبقى الإجابة informal. 9. Number 68. To sign into your account you will need your. هنا هتبقى الإجابة username. Number 69. One or more not can be attached to any email message. هنا هتبقى الإجابة one or more files. Number 70. A good way to end a formal email is by writing. هنا هتبقى الإجابة sincerely عشان formal. Number 71. What should you do before you send an email. هنا الإجابة هتبقى A و B و C. Look at your grammar, proofreading, check your spelling. رقم D. الإجابة هتبقى D. Number 72. To make email content conscious and relevant you should. هنا هتبقى الإجابة A و B و C. يبقى الإجابة هتبقى D. Break long text into paragraphs. Omit unnecessary words. Keep sentence short. Number 73. When we write emails which are usually sent to universities or college. universities or college
يبقى الإجابة هتبقى formal style. A good way formal. Number 74. A good way to start a formal email is by writing. هنا formal يبقى الإجابة هتبقى Dear Sir. Number 75. A message from one company to another company is a kind of company to another company. يبقى الإجابة هتبقى formal. Number 76. An e-way to send a message to do shopping is a kind of a. هتبقى الإجابة email عشان electronic. Number 77. A social invitation to a friend to attend a wedding is a kind of. هتبقى الإجابة informal. Number 78. A message to your manager about work is a kind of your manager. يبقى الإجابة هتبقى formal. Number 79. A job application. Job application يبقى الإجابة هتبقى برضو هتبقى formal. Number 80. The real name of the sender may be mentioned in the. هتبقى الإجابة informal. Number 81. Dear Sir is a greeting usually used when writing a. هنا هتبقى الإجابة formal علشان Dear Sir. Number 82. You should not share not in emails. You should not share not in emails. هنا هتبقى الإجابة A و B و C. Private information, your password, your credit card number. Number 83. Before you send an email. هتبقى الإجابة D. All of the above. نقرأ الإجابات مع بعض. Make sure you have the correct email address. Reread the email and correct any errors. Make sure your message will not make anyone feel bad. Number 84. Which one of the following is disadvantage for using emails? الإجابة هتبقى C. It's difficult for receiver to determine tone. ده من ال disadvantage. You should always not. هنا هتبقى الإجابة attach necessary files to your email message. هنحل القطعة مع بعض. هقرأ القطعة كلها بالإنجليش وأترجم بس الكلمات الصعبة ونحاول نفهم الكلمات الصعبة من القطعة، وبعد كده نحل مع بعض الأسئلة. قلمك في إيدك وقلمك في إيدك ونبدأ نقرأ القطعة مع بعض ونترجم الكلمات الصعبة. An American salesman used to go from house to house selling vacuum cleaners. He always took one with him to show the housewives what the machines he was selling can do. One day he went to a house in a farm. The farmer's wife opened the door and the salesman went in at once to demonstrate his machine to her. من معنى الجملة هنا demonstrate يعني بيوضح المكنة دي بتعمل ايه. This powerful vacuum cleaner will remove all the dust and dirt from your carpets and rugs, he said. No more old-fashioned beating with a stick, making more dust than you get out of the carpet. It's no use to me, the woman said. You are wasting your time. Here, young man. Just let me show you, the salesman said. Then he opened a bag he was carrying and threw a great pile of dirt over the carpet. God heavens! What are you doing? She exclaimed. Exclaimed هنا بمعنى يصرخ. Don't worry, madame, he answered, adding some ashes from the fireplace to the pile of dirt. I will eat every bit of dirt that my vacuum cleaner doesn't pick up. Well, in that case, I will get you a spoon at once, the woman answered.
I was only trying to tell you that we don't have electricity on this farm. هنا احنا فهمنا من القطعة ان هو بيتكلم عن المكنسة الكهربائية. نبدأ مع بعض نحل الأسئلة. Number 1. What can a vacuum cleaner do? What can a vacuum cleaner do? والإجابة هتبقى A. It can remove dirt from floors. Number 2. The salesman took a vacuum cleaner with him. 2. The salesman took a vacuum cleaner with him. 2. الإجابة هتبقى B. Show it to customers. Number C. Why did the housewife seem surprised at the salesman's behavior? As. Why did the housewife seem surprised at the salesman's behavior? As. الإجابة هتبقى D. He threw dirt and ashes on the ground. Number 4. Why did the salesman say that he would eat every bit of dirt that the vacuum cleaner didn't eat? He. الإجابة هنا هتبقى was sure that the vacuum will work well. Number 5. The vacuum cleaner no use to the writer. It's. الإجابة هتبقى useless. Useless هنا بمعنى no use. Number 6. The salesman threw a great pile of dirt over floor. He threw a. هنا كلمة pile في القطعة معناها هنا شبه معنى heap. heap برضو بمعنى pile أو كوم. Number 7. The vacuum cleaner is a. الإجابة هتبقى invention. اختراع. The word answered in the passage mean. answered هنا نطلعها من القطعة اللي هي دي. She answered. هنا answered معناها نقرأ الجملة مع بعض. Don't worry madam, he answered. يبقى هنا answered بمعنى، نرجع تاني للجملة، answered بمعنى replied، هو جاوب عليها أو رد عليها. كده خلصنا القطعة. نكمل مع بعض الهومورك page 40. نبدأ في الترانسليشن وآخر حاجة معانا. Number 11. The Egyptian youth have proved that they are reliable and able to achieve their ambitions and lead their country to the safe side. نترجم الجملة مع بعض الأول وبعد كده نشوف الإجابات. هنا الجملة بتقول إن الشباب المصري أثبت إنهم reliable يعني مصدر للثقة، وأنهم قادرون على تحقيق ambitions يعني طموحاتهم، and lead their country lead يعني يقود، إن هم هيقودوا بلادهم إلى بر الأمان. نشوف جملة جملة من الاختيارات ونقسمها. أثبت الشباب المصري أنهم مصدر للثقة، دي ألف. ب. أثبت الشباب المصري أنهم مصدر للثقة. ج. أثبت الشباب المصري أنهم مصدر للثقة. د. يثبت الشباب المصري أنهم مصدر للثقة. يبقى هنا احنا بنستبعد د، لأن هنا have proved يعني أثبت مش يثبت. تمام، يبقى هنا استبعدنا د. ناخد النص التاني. وأنهم قادرون على تحقيق طموحاتهم، وأنهم قادرون على تحقيق أمنياتهم، وأنهم قادرون على تحقيق طموحاتهم. يبقى كده هنستبعد برضو ب، يبقى احنا استبعدنا ب ودال. نكمل مع ألف وجيم. ألف وجيم. ألف بتقول وقيادة بلادهم إلى بر الأمان. جيم بتقول الوصول ببلادهم إلى بر الأمان. يبقى كده احنا هنختار ألف. Number 12. The government should give due care to children by providing the safe vaccines and the suitable health care for them. هنا نترجم مع بعض الأول. على الحكومة أن تعطي رعاية بالغة للأطفال عن طريق توفير المصل الآمن والرعاية الصحية ليهم. تمام، نقسم جملة جملة. نبدأ مع بعض الاختيارات. ألف. على الحكومة أن تعطي رعاية بالغة للأطفال.
ب على الحكومة أن تعطي رعاية بالغة للأطفال. ج على الحكومة أن تعطي رعاية بالغة للأطفال. د على الحكومة أن تعطي اهتمام بالغ للأطفال. يبقى كده احنا نستبعد د لأن رعاية معناها كير. يبقى كده احنا معانا ألف وب وجيم لسه. نكمل. عن طريق توفير الأمصال الآمنة، عن طريق توفير الأدوية الآمنة، عن طريق توفير الأمصال الآمنة. يبقى كده هنستبعد كمان ب. يبقى كده فاضل لنا ألف وجيم. نكمل. والرعاية النفسية المناسبة لهم، فألف. جيم والرعاية الصحية المناسبة لهم. يبقى كده احنا هنختار جيم. يبقى كده احنا هنختار جيم. Number 13. We can't ignore the role of the youth in raising the society and they are the backbone of any progress and development. نترجم الجملة الأول. لا نستطيع أن نتجاهل دور الشباب في النهوض بالمجتمع لأن الشباب هم عمود الفقري لأي تقدم أو تنمية. تمام. نبدأ جملة جملة ونقسمها. لا نستطيع أن نتجاهل دور الشباب في النهوض بالمجتمع. لا نستطيع أن نقلل من دور الشباب في النهوض بالمجتمع. لا نستطيع أن نتجاهل دور الشباب في النهوض بالمجتمع. لا نستطيع أن نتجاهل دور الشباب في النهوض بالمجتمع. يبقى كده هنستبعد ب عشان هي نقلل. نقلل دي إجابة غلط، هي المفروض نتجاهل. ignore يعني نتجاهل. نكمل. يبقى كده هنستبعد. نكمل. ألف. لأن الشباب هم العمود الفقري لأي تقدم أو تنمية. جيم. لأن الشباب هم العمود الفقري لأي رخاء أو تنمية. د. لأن الشباب هم العمود الفقري لأي تقدم أو تميز. طيب progress يعني تقدم و development يعني تنمية. يبقى كده الإجابة هتبقى ألف. Number 14. The best way to be employable is to persuade the employer that you are so useful for work and he simply can't do without you. هنا معنى الجملة بيقول إن أفضل طريقة حتى تبقى جدير بالوظيفة هي أن تقنع صاحب العمل أنك مفيد جدا للعمل وأنه ببساطة لا يستطيع أن يستغنى عنك. نبدأ نقسم كل جملة. ألف. إن أفضل طريقة حتى تصبح موظفا جيدا. ب. إن أفضل طريقة حتى تصبح جدير بالوظيفة. ج. إن أفضل طريقة حتى تصبح جدير بالوظيفة. د. إن أفضل طريقة حتى تصبح جدير بالوظيفة. يبقى هنا هتبقى الإجابة ب أو ج أو د. هنستبعد ألف لأن هي مش موظفا جيدا. employable يعني جدير بالوظيفة. طيب نكمل. ب هي أن تقنع صاحب العمل أنك مفيد جدا. ج هي أن تقنع صاحب العمل أنك فعال جدا. د هي أن تقنع صاحب العمل أنك مفيد جدا. كده كمان هنستبعد ج لأن useful معناها مفيد جدا. كده معانا ب ودال. ب أنه ببساطة لا يستطيع أن يعمل بدونك. د أنه ببساطة لا يستطيع أن يستغنى عنك. يبقى الإجابة هتبقى د. ده المعنى الحرفي لكلمة can do without you، هي أنه لا يستطيع الاستغناء عنك. نكمل مع بعض آخر page في الهومورك، page 41. number 11. لقد أثبتت الأبحاث الحديثة أن قضاء وقت في المساحات الخضراء كالمنتزهات مثلا يمنح فوائد لصحة المرء العقلية والبدنية. طيب نشوف الاختيارات ونقسم الجملة. A. Recent researches have proved that spending time in a green space. B. Recent researches have proved that spending time in a green space. C. Recent researches have improved that spending time in a green space. D. Recent researches have proved that spending time in a green space. كده احنا هنستبعد A و C. A عشان researches، هنا الأبحاث research مش researcher. تمام. C هنستبعدها برضو لأن هي المفروض أثبتت proved مش improved. كده استبعدنا A و C. فاضل لنا B و D. B such as parks و D such as parking. المنتزهات اسمها parks مش parking. parking ده اللي هو الجراج. يبقى كده الإجابة هتبقى B.
Number 12. إن موقع مصر المتميز وآثارها الرائعة جعلها واحدة من أهم الدول السياحية في العالم. طيب نقسم جملة جملة. A. The unique position of Egypt. B. The unique position of Egypt. C. The common position of Egypt. D. The unique position of Egypt. يبقى هنا الإجابة هتبقى A أو B أو D. هنستبعد C عشان هو مش common، هي unique. A. Its wonderful mountains has made it one of the most important tourist countries in the world. B. And its wonderful monuments has made it one of the most important tourist countries. C. And its wonderful monuments have made it one of the most important tourist countries. C. D. The unique position of Egypt and her wonderful monument had made it one of the most important tourist countries in the world. احنا استبعدنا C، يبقى الإجابة هتبقى احنا قلنا A أو B أو C، والإجابة هتبقى B. احنا نستبعد A لأن احنا هنا بنقول monuments، هي لازم تكون الإجابة monuments عشان آثار يعني monuments مش mountains. تمام، يبقى احنا كده B. طيب ليه ما خدناش D؟ هنا مكتوب في D here لكن B مكتوب its، وإيجيبت هنا دي بلد فاحنا بنعملها معاملة الجماد، فعشان كده هنختار الإجابة B. Number 13. يرى الكثيرون أن العولمة تخدم الدول الغنية على حساب الدول الفقيرة لأنها جعلت منهم مجرد أسواق لبيع منتجات الدول الغنية. A. A lot of people think that sanitation. B. A lot of people think that globalization. C. A lot of people think that globalization. D. A lot of people think that globalization. يبقى كده احنا نستبعد ايه لان العولمة معناها globalization مش sanitation. نكمل. B. Service the rich countries other than the poor ones. C. D. Serve the rich countries rather than the poor ones. D. Service the rich countries rather than the poor ones. يبقى احنا قلنا ان احنا استبعدنا ايه، يبقى احنا دلوقتي ما بين B و C و D. هنا يخدم معناها serve مش دي serve، يبقى كده احنا نستبعد C. كده احنا معانا B و D. طيب هنا تخدم الدول الغنية على حساب الدول الفقيرة، على حساب الدول الفقيرة، يبقى هنا الإجابة هتبقى دي عشان هي rather than، على حساب معناها rather than. Number 14 وآخر جملة معانا. نحن الآن نعيش في عالم مفتوح اختفت فيه الحواجز بفضل ثورة الاتصالات التي جعلت العالم قرية صغيرة. We now live in an open world where barriers have disappeared. B. We now live in an open world where barriers have disappeared. C. We now live in an open world where dams have disappeared. D. We now live in an open world where barriers have disappeared. يبقى كده هنستبعد C علشان هي الحواجز معناها barriers. A. Thanks to revolution in communication. B. Thanks for the revolution in communication. D. Thanks to the revolution in connection. هنا الإجابة هتبقى A علشان هنا thanks هي to مش thanks for. بفضل ثورة الاتصالات in communication which has made the world as a small global village. يبقى هنا الإجابة هتبقى A. شكرا ليكم وأتمنى تكونوا استفدتم، ولو في أي أسئلة احنا موجودين معاكم في الحصة. مع السلامة.